kardom pini prime time than bang pini limerina hansepi non arjoikha Birta ang ton pen. Ningkan trok plengdet apita IAY ahemso kapatangpi peder ajok hemso ke longton vek abangphu riso kropen hem ke patangpi ji aphan kachuning ripon. Lakhakrin ke Blumbajong MAC constituency angkang manja ahi thipen kilometer trok si an kahelo disa ke deba LP school polling center ke parlo sorkari gaungbora ke hai ronghang arong amekar karlitang sarmen kro asupo riso kro ahem ningkan surihini rakre ke thomlapen ningkan surihini rakre pli aningkan aparman ke panongpon Indira Awa Yojana ahemso ki kim pini arni anda nang patangpi pedet pusi IAY ahemso ke longdun vek abangphu riso kro ahin pen phirangke athengno nang pachini dun labangso ahemso ke patangte det ke Lumbajong Development Block Asaiki BDO Junior Engineer lapen gram sevak atum angbong ke chokche ke dokok ajoksi IAY ahemso patang teda luputa riso kro ahin pen phirangke athengno nang thandun lasi nonamat prabjin pen labangso IAY ahemso ki kim ke patang serak thekji aphan BDO JE lapen gram sevak atum angbong arsik krung pen chingwai pon serak ra hemso ke kim nang patang piserak nang popusi 365 News India apherangki athengno Birta nang pachini dun Manjapen Rajesh Hanse 365 News India Nilta ki sunglo du thai ya vi thak thai ve la si sarkar dumta nil phanang rap pen hem nang patang pik te sonsi nilta chuni grig lo na tum Lumbajong constituency angkang manja ahi thipen kilometer troksi kahelo disa ke deba polling station arat misen kacheleng atowar kave ajok rat kisung kachechak nang Lakhakre ke Blumbajong MAC constituency angkang manja police station pen kilometer troksi an kahelo disa ke deba LP school polling station ke parlo kangram timung kram sahidi sarthe phura ahawar kedo arat atum keso kiun e kachelang damji apor ahut lapen loke charli aklim somar atum kedam kewang atowar ke misen ka vedera jok rat kisung nang ningkan suri kresir kebra phokebra isi aningkan Karbi Anglong District Council methang kachari un ajakong chilongdet apita pini arni anda Karbi Anglong Autonomous Council atum Lumbajong ahawar kedo abarim arat atum aphan kelang ke pangkre velapen ke panungkuk ajok kisung katora thektik pensi pini arni anta chingtang nang bomlang lasi non amat prabjin pen election nang lele aprang towar mesen nang pivek nangji pusi BJP pen Bharat Nirman pu kachari Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate team Karbi Anglong asongja po tuliram ronghang aphan kachuningri alamthe kram sahidi ahawar kedo arat atum ahin pen 365 News India apherangke athengno lamklar nang pajirmidun manja pen Rajesh Hanse 365 News India Sangpi Ronjita Bepi Alangli ke damtang surihini rakep aningkan pen Arnampi Laksmi aphan Ardom RDC Hemrit Chepathir Ponlong Lopusi Radapan Pachini Pon Puluni ahithi pen kilometer ke thom an bakahelo bachok rongphar arong Sangpi Ronjita Bepi Alangli ke damtang surihini rakep aningkan pen Arnampi Laksmi aphan Ardom RDC Hemrit Chepathir Ponlong Lo Phirangke athengno ke chethan atengke Alangli bangso arnam kardom pensi kiduk kisung pen chepajok ponlong lo anparta rongbe rong thak atum sitame menu mekam long ponlo lason si kiso ki un e so suabor lokacharli osomar atum lapen komani woreng ke hang atum sitame bangso arna maphan kardom pensi ongdung atum ke chekok lopusi than pon kachethan atengke Sangpi Ronjita Bepi Alangli ke boydet abangphi Alangli lohan kachuri dam ahutsi bangso arna maphan kilong pusi phirangke athengno nang thandun langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India sir nilimen ke Ronjita Bepi nilirong ke bachok Rongphar arong Nangli la pini nangli da karjak ther labangso thengno labangso kardom hem nangli comment tuben sikirim lo lapen ko sonsi nangli ke long lo labangso lam thenang thanmai ma la ke nili kilong ke cheng ke 2010 aning kamsi nili ke long
lapen stami nili kilong bang ke nili inglong ako hot ki kiduk so kali nili hala so kiduk hot nili han lo han ke churi dama long pensi kang ting hot nili phan mane kang ting pen hem chi wang populo chi wang tek the mala so hem ke chi wang ho si arna matum sini phana thondu lamasi nili long nang dun ju son kar biaron pen pulote lukhimi arnam posi puda denang labang so arnam ki rimpen nangli phana alle ke long lapen ong dung te bok terai rong ruk tum hanang alle ke long alam the nangli than pani ma pc alle long pon lo labang so arnam ki rimpen kalang lo ahok lo non ilipi lukhimi dak nili long nang dudun kok pen nili ardom ardi pen rong arat atu mate rong agangbura borgangbura gangbura rong hangsa deuri perangki atum nili phanang ka chi don dun pena joini non ilipi se tami nili tum hanang pipik lo rong asor se tami adon tin se tami non ilipi ke wang pena joini si lukhi lume ai minu ki pia joini si kaching thuren tilo berong thakta laan si kaching thur dun labang so arnam ki Rongagora ahawar sarpo arong along waisong be ahin pen akimi garage kangpu pon. Non apor karbi ariso ejang atumta ason Charlie Bomsi penang an kethek ason dolo. Lason si beha bepar anata penang an chihungrin tilo. Lason si Rongagora ahawar sarpo be along sita akehai waisong be ahin pen akimi motor kaselam adimate garage akimi ingpu ponlo. Waisong be alang like rongmong we ahawar bibay pai ronghang arong amikar kudam sing be asupolo. Waisong be alang like jesemet kunani sike ke entang laputa kali bonta amena jongjung pen ke taxi klemponlo. Alang like damtang chiklo ejon anbak dolo bangso agerech kangputang. Lapen amenta ding egerech pusi earponlo. Alang lilong babu sing be chirap chito dunsi klempon bomlo pusi perangke athengno nang thandun. Lapen hawar aradatum jongsi bike hingno do mate kasilam ji kenang sot do polote 9678325142 lapen 9476856181 lapen 7896361767 anumber along kahumri ji aphansi waisong be lapen ari sangho atum pachini pon Rongmong we pen Dilip Tokbi 365 News India lapulo puni ilitum karbing long lo ke lason towar ke no ke kalang lo prang penta si non ilitum dak bike le heno pusita me towar ke no pena jok ha plans an ke ponji ake siksak do lapen ilitum sita me methang amuni de tum phat ke cherap lo mate isawar sai ki pilo ja anso se alang litum tame ake joy ke long ji phat lapen nilisita me un anabang ke dak kebor-e pon dolo se sonda taxi non obegi mitum jame nililong jong si nang cherap dun jeng hang do pote lap nili ke welcome lo se nilitum non helang cheklo jonta avechona bangso aggressively se anso se nilitum aphan don rabatum nang cherap dun pote nilitum da sabso nilitum tame kereng warsa sidalong pola pen rara tum made longri tum dak hawar tum sitami isi ake joy longpon po usi matha chorolo Pini Abirta ke lapan se kangton iglo ajok kemi kardom